Ar ôl I ddau o'i blant gael diagnosis o alergedd difrifol I gnau, aeth Mike Woods ati I sefydlu cwmni Just Love Food. Fel tad cariadus, ni allai Mike ddioddef meddwl am ei blant yn teimlo allan ohoni mewn partïon plant am na allan fwyta'r gacen. Felly gan ddefnyddio ei wybodaeth am y diwydiant pobi, gwnaeth ychydig o ymchwil a phenderfynodd wneud rhywbeth yn ei gylch. 1 mlynedd ar 10 yn ddiweddarach, ac mae cwmni o goed duon bellach yn darparu amrywiaeth o gacennau dathlu di-gluten ynghyd â rai figan a heb laeth I archfarchnadoedd ar hyd a lled y Deyrnas Unedig. Mae Mike yn derbyn llawer o lythyrau emosiynol gan rieni o bob cwr o'r wlad yn gofyn iddo gynhyrchu cacennau ar gyfer ei plant sy'n byw gydag alergeddau. Ei ysgogiad o'r cychwyn oedd sicrhau bod unrhyw blentyn neu oedolyn yn gallu bwyta cacen mewn parti a theimlo ei bod yn cael ei cynnwys. Ac mewn gwirionedd, mae'r rhan fwyaf o gacennau cwmni Just Love Food bellach yn vegan, ac mae'n falch iawn o hynny, gan gynnwys y gacen lindysyn a lansiwyd yn ddiweddar. Ar ddechrau ei daith, denodd Mike wahanol fathau o fuddsoddiadau a daeth yn gyfrandaliwr lleiafrifol. Ond yn ystod yr ychydig flynyddoedd diwethaf, roedd am wneud mwy, y gallai weld llawer o gyfleoedd I dyfu'r busnes. Nawr, diolch I becyn cyllid benthyciad ac equity a ddarparwyd gan Fanc Datblygu Cymru, mae Mike wedi gallu prynu allan ei gyfrandalwyr presennol a chymryd reolaeth o'i gwmni yn ôl. Ef yw'r cyfrandaliwr mwyafrifol ac mae'r busnes teuluol yn edrych ymlaen at ddyfodol disglair. Ond, I Mike, y bydd mwyaf sydd wedi dod o'r buddsoddiad equity yw'r bobl. Pobl I roi cyngor, syniadau a barn am sut I wneud pethau'n well. Pobl sy'n cefnogi ei weledigaeth ar gyfer y cwmni. Pobl sydd ar ei ochr.